Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Хъӕуон хӕдзарады къабазы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ӕвирхъау цаутӕй бахизыны нысанӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ахуырадон уагдӕтты уадзы профилактикон мадзӕлттӕ. Ног къуыри уагъд ӕрцӕудзӕн ӕвзонг нывгӕнӕг Ӕлборты Лирӕйы персоналон равдыст. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта хъӕуон хӕдзарады къабазы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы. Уӕ куыстыл иузӕрдион уӕвынӕй, уӕ куыстуарзондзинадӕй ӕмӕ райгуырӕн зӕхх уарзынӕй сымах уӕхицӕн кӕнут кад. Стыр бузныг уын зӕгъын, хъӕуон хӕдзарады кусджыты хуыздӕр традицитӕ бахъахъхъӕнынмӕ кӕй тырнут, уый тыххӕй. Уырны мӕ, иумиаг тыхтӕй сымахӕн уӕ бон кӕй суыдзӕн уӕ разылӕууӕг хӕстӕ сыххӕст кӕнын ӕмӕ аграрон сектор ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнын. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинады, амонды ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Хъӕууон хӕдзарады къабазы кусджытӕ ма сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Джуссойты Константин ӕмӕ парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан. Республикӕйы ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр агросӕудӕджерадон комплексы райрӕзтӕн ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадон продукцийы сӕйраг хуызтӕй адӕмы ифтонг кӕнын, банысан кодта хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан. Уый нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕн йӕ интервьюйы рӕстӕджы радзырдта, ныртӕккӕ нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады къабаз цы уавӕр ис, уый фӕдыл. Алкӕцы паддзахады экономикӕйы дӕр хъӕууон хӕдзарад ахсы сӕрмагонд бынат, йӕ ӕнтыстджын размӕцыдимӕ баст у бӕстӕйы хӕлцадон ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарст дӕр. Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады фадыджы бирӕ проблемӕтӕ ис, кӕцытӕ баст сты къорд аххосӕгтимӕ. Сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохы азты фыццаг рады дӕр хъусдард здӕхт цыд ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстытӕм ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн хъӕууон хӕдзарад ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Уыцы рӕстӕджы хуымзӕххыты фӕзуат кодта къаддӕрӕй-къаддӕр, ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыд хъӕууон хӕдзарадон техникӕ дӕр. Фӕлӕ ныр хъӕууон хӕдзарады министрад архайы ацы фӕдыздӕхӕн сӕндидзын кӕныны фӕдыл. Машино-тракторный парк ГУПа также нуждается на сегодняшний день в обновлении. За последние годы определенная работа в этом направлении проводилась. В частности, в прошлом году приобретались единицы сельскохозяйственной техники. Основной упор был сделан на уборочную технику и на сельскохозяйственные агрегаты. Сегодня ГУП испытывает нехватку в пахотной технике. В первую очередь нам необходимы трактора. Данный вопрос находится на контроле у правительства Республики Южная Осетия. Есть надежда на то, что в новом году в этом вопросе у нас будут положительные изменения. Хуссар Ирыстоны сӕйраджыдӕр хъӕууон хӕдзарадон куыст ӕххӕст кӕнынц фермерон хӕдзарадтӕ ӕмӕ сӕрмагонд адӕймӕгтӕ. Растдӕр уыдонӕн баххуыс кӕныныл архайы хъӕууон хӕдзарады министрад дӕр. Республикӕйы нӕй кондадон рауагъдӕттӕ ӕмӕ ӕнӕ уыдонӕй та гӕнӕн нӕй агросӕудӕджерадон комплекс ӕппӕт гуырахстӕй сӕндидзын кӕнын. Ацы хъуыддаг ӕндавы хъӕууон хӕдзарадон куыст чи кӕны, уыдоныл сӕ продукци уӕй кӕныны хъуыддаджы. К нам приезжает специалист из Нижнего Новгорода, который должен провести ревизию, обследование мельничного комплекса, который он, и комбикормового завода, который более 5 лет не функционирует. Конечным итогом его работы будет дано заключение о том, возможно ли нам запустить это оборудование и что нам необходимо, чтобы это сделать. Скажем так, реанимировать это перерабатывающее производство по зерновым культурам, это и мельничный комплекс, и комбикормовый завод, с тем, чтобы появился сбыт. Карзӕй ӕнкъардӕуы профессионалон кадрты цухдзинад дӕр, нӕ фаг кӕнынц агрономтӕ, механизатортӕ, ветеринартӕ, фосдарджытӕ. Министрад архайы специалисттӕ бацӕттӕ ӕмӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Нами было подписано соглашение о сотрудничестве с Горским государственным аграрным университетом, которое предусматривает взаимодействие в вопросах подготовки квалифицированных кадров в сфере АПК, также обмен опытом. Мы получим возможность направлять наших Не только специалистов, работников органов исполнительной власти, но и наших фермеров, сельхозтоваропроизводителей на курсы повышения квалификации. Будут проводиться мероприятия по обмену опытом. Министры хъуыдымӕ гӕсгӕ республикӕйы ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр агросӕудӕджерадон комплексы райрӕзтӕн ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон продукцийы сӕйраг хуызтӕй адӕмы ифтонг кӕнынӕн. Ацы фарста скъуыддзаг кӕнынӕн сӕйраг ӕххуыс суыдзӕн 2021-2025 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты нысанӕн ист цы паддзахадон программӕ ӕрцыд, уый. Предусмотрены меры государственной поддержки наших сельхозтоваропроизводителей. Это как по направлению растениеводства, так и по направлению животноводства, по направлению приобретения оборудования и техники. Также в рамках программы будут реализовываться проекты, часть которых это проекты именно в сельском хозяйстве, в том числе связанные с хранением и переработкой и фруктов, и овощной продукции. Думаю, что все-таки в этом направлении будут сделаны конкретные шаги. Хъӕууон хӕдзарад сӕндидзын кӕныны нысанӕн ныры рӕстӕджы министрады раз лӕууы вазыгджын хӕстӕ. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, сӕ бон кӕй суыдзӕн фыццаг рады лӕууӕг проблемӕтӕ этаптӕм гӕсгӕ аскъуыддзаг кӕнын ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та республикӕйы цӕрджыты экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукттӕй сифтонг кӕнын. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Дзӕуджыхъӕуы уагъд цӕуынц нӕ республикӕйы фыццаг президент, историон зонӕдты доктор, профессор Цыбырты Людвигыл 90 азы сӕххӕсты цытӕн цытджын мадзӕлттӕ. Юбилярӕн раарфӕ кӕныны цытӕн Дзӕуджыхъӕумӕ ацыд хуссарирыстойнаг делегаци президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Прошу принять самые искренние поздравления с прекрасным юбилеем, 90-летием со дня вашего рождения. На всех этапах своей профессиональной и государственной деятельности вы демонстрировали самые высокие деловые качества. Умение брать на себя личную ответственность за решение важных задач, которые ставило перед нашим народом время. Вы по праву принадлежите к числу выдающихся людей, оказавших большое влияние на ход новейшей истории родной Южной Осетии. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ зилынц дуканитыл ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц электронон сигаретӕтӕ уӕй кӕныны факттӕ. Законмӕ гӕсгӕ республикӕмӕ ахӕм сигаретӕтӕ ласыны бар нӕй. Профилактикон рейдты фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон милиционертӕ уголовон фӕдагуырды хайады кусджытимӕ иумӕ профилактикон рейдтӕ ауагътой сӕ дӕлбаруӕвӕг территориты. Фадыгон милиционертӕ бабӕрӕг кодтой Тъекъы базар ӕмӕ ма Зар, Тъбет ӕмӕ Къостайы хъӕуты базарадон объекттӕ. Профилактикон рейдты нысан у электронон сигареттӕ уӕй кӕныны факттӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕруромын. Министры хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ нӕм уыдис ахӕм хӕс, цӕмӕй цыдӕриддӕр торговый точкӕтӕ, магазинтӕ ӕмӕ объекттӕ ис, торговый объекттӕ нӕ территорийыл иу ӕрцӕудзинӕм ӕмӕ сӕ фенӕм ӕмӕ сӕ ноджы иу хатт дӕр бафӕдзӕхсӕм электронон сигаретты тыххӕй. Уӕй кӕнын сӕ нӕй гӕнӕн куыд электронон сигареттӕ, афтӕ ма ноджы ис ноджы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕ, ис ноджы электронные системы доставки никотина, ӕмӕ уыдонӕн дӕр ис республикӕйы запрет на ввоз, на реализацию. Милицийы кусджытӕ дуканиты хицӕутты бафӕдзӕхстой, бар кӕмӕн нӕй, ахӕм продукци уӕй кӕныны фӕдыл бӕрндзинад кӕй хӕссынц, уый фӕдыл. Ноджы ма сӕ уӕйгӕнджыты дополнительно бафӕдзӕхстам подписьменную расписку, уыцы запрет нӕм кӕй ис республикӕйы ӕмӕ уӕй кӕнын ӕмӕ ласын ардӕм нӕхимӕ кӕй нӕй гӕнӕн. Фадыгон милиционертӕ ма дуканиты хицӕутты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, зӕгъгӕ, йе сконды никотин кӕмӕн ис, ахӕм электронон системӕтӕ Хуссар Ирыстоны территоримӕ ласын ӕмӕ парахат кӕныны бар кӕй нӕй. Уый фӕдыл закъон кӕй архайы 2021 азы августы мӕйӕ фӕстӕмӕ. Закъон чи фехала, уыдон цӕудзысты иваргонд, ӕмӕ уӕй кӕныны бар кӕмӕн нӕй, ахӕм предметтӕ та ӕрцӕудзысты ист. Чертхъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Тӕссаг уавӕрты хи бахъахъхъӕнын куыд хъӕуы, уый зоныны нысанӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрад скъоладзаутӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн уадзы эвакуацион мадзӕлттӕ. Ахуыртӕ уадзыны рӕстӕджы бӕрӕг цӕуынц, инструкцитӕ кӕронмӕ ӕххӕст цӕуынц ӕви нӕ. Эвакуаци уадзын куыд хъӕуы, уый фӕдыл ахуыртӕ уагъд цӕудзысты азы кӕронмӕ. Республикӕйы ахуырадон уагдӕтты райдыдтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады фӕдыл эвакуацион мадзӕлттӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ ацы аз уагъд цӕуынц дыккӕгӕм хатт ӕмӕ сӕ нысан у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕцӕг тӕссагдзинады рӕстӕджы бӕлвырдӕй зоной, куыд архайын, цы аразын ӕмӕ хи бахъахъхъӕнын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ. Тренировкӕтӕ уагъд фӕцӕуынц развӕлгъау бацӕттӕгонд нывӕзтытӕ, зынгсивӕрзт кӕнӕ тӕссаг предмет ссарынмӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд сигнал фехъусын кодта тӕссагдзинады фӕдыл. Уый фӕстӕ ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕтты кӕнын райдыдтой кълӕстӕй. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ басгӕрстытӕ ауадзыны размӕ скъолатӕм ӕрвыст ӕрцыдысты инструкцитӕ, бацӕттӕгонд ӕрцыдысты эвакуацийы нывӕзтытӕ. У нас часто бывают также запросы с самих учебных заведений. Они просят присутствия нашего сотрудников МЧС для более корректной работы, для подсказки. Совместно также разрабатываем планы эвакуации, потому что каждый класс должен покинуть именно здание из того выхода, который ближе, дабы не получалось скопление людей у дверях. Да, каждая секунда на счету. Эвакуацитӕ уагъд ӕрцыдысты цалдӕр ахуырадон уагдоны. Фӕткхалӕн цаутӕ рабӕрӕг сты скъолаты се ппӕты дӕр. Ахуырадон уагдӕттӕй сӕ иуӕй-иуты эвакуацийы рӕстӕджы сывӕллӕтты бӕстыхайӕ ӕддӕмӕ кӕнгӕйӕ, уыдон ныттымбыл сты дуӕртты раз. Ӕцӕг тӕссагдзинады рӕстӕджы ацы хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ ныхдур суа эвакуаци афоныл ауадзынӕн. Нормӕтӕм гӕсгӕ эвакуацийӕн лӕвӕрд цӕуы ӕрмӕстдӕр 3 минуты. Замечания, конечно же, есть, но в основном справляются, укладываются вовремя. Уже видно, что люди работают, и за 3 минуты должно здание школы быть эвакуировано. Но так как некоторые школы у нас очень многочисленные, до 800 человек, до 1000 человек, то время, конечно же, не соблюдается. Но над этим работают, проводятся дополнительные, открываются дополнительные выходы. Инструкцимӕ гӕсгӕ эвакуацийы рӕстӕджы сӕйрагдӕр у ахуыргӕнджыты архайд. Растдӕр уый у хӕсджын сывӕллӕтты бӕстыхайӕ ракӕнын, сорганизаци кӕнын. Конечно же, преподаватель, который в данный момент непосредственно находится с учениками, отвечает за их безопасность. Учитель выводит своих учеников в безопасное место и проверяет наличие каждого из них. То есть может случиться так, что ученик отлучился там на минутку, либо учитель должен владеть информацией, где его ученики непосредственно каждый из них находится, и докладывает об этом директору школы. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрад азы кӕронмӕ эвакуацион мадзӕлттӕ ауадздзӕн республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр. Эвакуацийы уагӕвӕрд фехалыны тыххӕй ӕппӕт фӕткхалӕн цауты фӕдыл арӕзт ӕрцӕудзысты ӕмбӕлон акттӕ. Ахуырадон уагдӕттӕ та хӕсджын сты ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр аиуварс кӕнын. Тедеты Роза, Медойты Ринат, Икъаты Александр, информацион рауагъд «Абон». Кӕронмӕ фӕуд кӕны Къозонты Сардионы уынджы хӕрзарӕзтад. Куыстыты фӕудмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ацы уынджы цӕрджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ уынг фӕстаг хатт асфальтгонд ӕрцыд ӕрдӕг ӕнусы размӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат «Дорэкспострой» кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Советон Цӕдисы хъайтар Къозонты Сардионы уынгыл асфальты дыккаг цъар сывӕрыны куыстмӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц цалдӕр бригадӕйы. Кусджыты архайдмӕ сӕ хъус дарынц бынӕттон цӕрджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уынг фӕстаг хатт асфальтгонд ӕрцыд 50 азы размӕ. Асфальт нуджени иу лӕг сывӕллӕтты кӕдӕм руазы. Ай нуджени ис. Алчидӕр сты, мӕнӕ иуылдӕр сты. Нӕхи адӕм, нӕхи лӕппутӕ кусӕгӕй дӕр ӕмӕ йӕ мӕнӕ сӕсгомджын арӕзт кӕнынц, мӕнӕ дыккаг слой вӕрынц. Мӕ тыхджын хорз. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы тротуарты арӕзтады фӕдыл дӕр. Асфальтгонд цӕуынц бирӕфатерон бӕстыхӕйтты раз кӕртытӕ дӕр. Уынг сцалцӕг кӕныны куыстытӕм кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой мӕйы размӕ. Цӕрджытӕ ма сӕ зӕрды ис ӕмбӕлон органтӕм бахатын, цӕмӕй хӕрзарӕзт ӕрцӕуа Къозонты Сардионы ӕмӕ хъайтарты уынгты чи иу кӕны, уыцы уынгӕг уынг дӕр. Къозоны уынгӕй дӕлӕ Геройы уынгмӕ. Мӕнӕ ма дӕсӕ промежуток баззади. Мӕ хотя бы щебенка куы ркаликкой. Уӕд тыхджын хорз. Цӕмӕй цъыф ма хӕссой уырдӕм дӕр, мӕ Геройы уынгмӕ дӕр. Фӕстаг мӕйты капиталонӕй сцалцӕг кӕныны куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц Цхинвалы уынгтӕй 11-ыл. Ныридӕгӕн дӕр уыдонӕн сӕ фылдӕрыл кӕронмӕ баконд ӕрцыдысты ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат «Дорэкспострой» кусджытӕ ацы бонты асфальты дыккаг цъар сывӕрдтой Гӕззаты Валерийы уынгыл дӕр. Дыккаг слой та ма нын баззади мӕн ашы уынг, Къозоновы уынг. 131 текстиль кӕсис, нӕ Чочиевенк, аудон нӕ генерал Сабанов, аудон ма второй слой та баззадысты. Кулаевенк та ног къуыри кӕрон нӕ фӕнды, под асфальтӕй басӕттӕ кӕнӕм, мӕ уже тагъддӕр фӕуӕм. Мӕ ас нӕ куыстытӕй фӕуджысты вовремя, графикмӕ гӕсгӕ цӕ фӕуджысты. Асфальты дыккаг цъар ма ӕвӕрд ӕрцыд вокзалгӕрон фӕзуаты дӕр. Фӕуд нын уый асфальт, баззадис ма нын бандӕттӕ ныззаказ кодтам, 10 боны ӕмгъуыдмӕ нын сӕ саразджысты, уже тагъд ма сӕ сывӕрджыстӕм, черноземмаджы ныккалджыстӕм ма, уый дӕр у сӕттӕ, уже дӕр ӕй байгом кодтам адӕмӕн, уже сӕ бон у, куыд сӕ фӕнды, афтӕ сӕ машинӕтӕй пайда кӕнын фӕндагӕй, уый дӕр нын уже у фӕуд. Разметкӕйы онг алчидӕр сарӕзтам. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Фидӕн аз иуварсгонд ӕрцӕудзысты Хуыбылты Валерийы номыл парчы арӕзтады рӕстӕджы цы хъӕндзинӕдтӕ уагъд ӕрцыдысты, уыдон. Уый фӕдыл фехъусын кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Къадзты Гино. Проектмӕ гӕсгӕ парчы хъуамӕ уыдаиккой хиирхӕфсӕн ӕмӕ спортивон зонӕтӕ, фӕлӕ уыдон арӕзт не рцыдысты. 3 азы размӕ Хуссар Ирыстоны эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд цӕрджыты уарзон бынат, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг Хуыбылты Валерийы номыл улӕфӕн парк. Уый арӕзт цыд цалдӕр азы ӕмӕ горӕты балансмӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцыдаид, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм улӕфӕн бынат. Проектмӕ гӕсгӕ парчы хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаиккой теннисы корт, сывӕллӕттӕн ӕртӕ хъазӕн фӕзуаты, тренировкӕгӕнӕн тренажертӕ, цады астӕу беседкӕ ӕмӕ шахматтӕй хъазӕн павильон. По проекту здесь будет парк в конечном итоге. Вот, будет озеро, вот, будут детские площадки, будет теннисный корт. Горӕты стыр парк хъуамӕ уыдаид мӕнӕ ахӕм. Проект фидардӕр скодтой, фӕлӕ парк арӕзт ӕрцыд хъӕндзинӕдтимӕ. Уӕлдӕр кӕй ранымадтой, уыдонӕй парчы арӕзт ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр бандӕттӕ ӕмӕ рухсытӕ. Парк лӕвӕрд ӕрцыд горӕты администрацийы балансмӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Къадзты Гино куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фидӕн азы уыдон аиуварс кӕндзысты ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ сӕрибар рӕстӕг сӕ уарзон бынаты ӕрвитын. Значит, ее приняли с дефектным актом на 9 миллионов 360 тысяч. То есть эти деньги нам должны вернуть. Либо подрядчик, либо я не знаю каким образом, но чтобы мы в начале года вот наше озеро хотя бы благоустроили, которое в парке, островки, там все прочее. Къадзты Гино ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ парчы арӕзт ӕрцӕудзысты спортивон ӕмӕ сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуӕттӕ ӕмӕ ма сӕрдыгон кинотеатр дӕр. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ активон хайад райстой Стыр Октябры социалистон революцийы расидтыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн мадзӕлтты. Сывӕллӕттӕ цы концертон программӕ бацӕттӕ кодтой, уый коммунистон партийы уӕнгтыл ахӕм стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта, ӕмӕ уыдон бузныджы ӕмӕ сывӕллӕтты курдиат раразмӕ кӕныны нысанӕн скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн балӕвар кодтой музыкалон центр. Мадзал чи сорганизаци кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕ та ахуырад ӕмӕ зонады фӕдыл парламентон комитеты номӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Комитет Компартии Южной Осетии выражает вам большую благодарность, признательность за такое отличное мероприятие, за то, что мы окунулись в советские времена, за то, что дети его так преподнесли, будто прожили эту эпоху вместе с нами. От имени Комитета парламента Республики Южная Осетия по образованию и науке выражаем огромную благодарность педагогу, организатору Цхинвальской средней общеобразовательной школы-интерната имени Кумаритова Харебовой Марине Черменовне. Спасибо. Для меня вообще Компартия – это мое детство, это мои родители, это моя семья, которую всю жизнь посвятили себя работе в коммунистической партии. И мне было очень приятно вот тот раз хоть какую-то лепту внести вот в это во все. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцӕудзӕн ӕвзонг нывгӕнӕг Ӕлборты Лирӕйы куыстыты равдыст. Йӕ нывтӕ конд сты абстрактон импрессионизмыл. Равдыст гом ӕрцӕудзӕн ног къуыри. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты равдыстыты залы уагъд ӕрцӕудзӕн Ӕлборты Лирайы сӕрмагонд равдыст. Йӕ байгом кӕнын фӕнд кӕнынц 25 ноябры ӕмӕ уагъд цӕудзӕн декабры мӕйы райдианы онг. Ӕвзонг нывгӕнӕджы равдыст Хуссар Ирыстоны организацигонд ӕрцӕудзӕн фыццаг хатт. Равдысты равӕрынмӕ ныры рӕстӕджы цӕттӕ кӕнынц 40 куыстӕй фылдӕр. Раст сӕ равӕрынӕн дӕр хъӕуы дзӕвгар рӕстӕг ӕмӕ йын ис стыр нысаниуӕг. Куыстыты автор банысан кодта, зӕгъгӕ, равдыст сорганизаци кӕныны хъуыды уымӕ раджы фӕзынд. Ныр йӕ фӕндоны фарс балӕууыдысты культурӕйы министрад дӕр. Не могу сказать, что есть определенная тематика. Это моя первая персональная выставка в Южной Осетии. Мне очень дорог этот город, и мне бы очень хотелось познакомить со своим творчеством жителей республики, показать новый формат, познакомить с новым стилем. Надеюсь, у меня это получится. Куыстытӕ хаст ӕрцыдысты абстрактон импрессионизмы жанры ӕмӕ хардейджы стилы. Ацы фӕдыздӕхӕны нывкӕнынад раргом ӕрцӕуы хицӕн хуызтӕ ӕмӕ тӕлмӕнты фӕрцы, банысан кӕны динамизм. Иу ныхасӕй, уый у нырыккон нывкӕнынад фидар арӕнтимӕ. Куыстытӕ конд сты акрилӕй, сойӕн ахорӕнтӕй, афтӕ ма ӕмхӕццӕ ахорӕнтӕй дӕр. Ӕлборты Лира каст фӕцис Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон. Ныры рӕстӕджы йӕ куыстытӕ ӕвӕрд сты цалдӕр арт-галереяйы. На выставке будут работы, которые я выполняла в разный период. Есть работы, которые я писала в 2016 году, в 2018 году. Есть работы, которые я специально подготовила именно к этой выставке. Ӕлборты Лира ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ куыстыты равдыстытӕ организацигонд ӕрцӕудзысты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Мӕскуыйы дӕр. Плиты Яна, Куымӕридтаты Фадима, информацион рауагъд «Абон». Фӕбӕрӕг сты зынгхуыст хъайтар Санахъоты Геннадийы номыл боксӕй турниры уӕлахиздзаутӕ. 2 боны дӕргъы цыдысты карз спортивон тохтӕ. Турниры фӕдыл у нӕ радон репортаж. Спорты дӕснытӕм кандидат, Уӕрӕсейы первенствойы уӕлахиздзау, Республикӕ Казахстаны чемпион, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг, Терчы хъазахъаг дзуары кавалер Санахъоты Геннадийы рухс ном арыны нысанӕн Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд ӕвзӕнгты хсӕн турнир боксӕй. Сыгъзӕрин кубоктӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты 31 спортсмены. 12-13 аздзыд спортсменты хсӕн уӕлахиздзаутӕ систы 14 боксеры ӕмӕ 14-ӕй 15 азы кары категорийы та призертӕ систы 15 спортсмены. Дзауы районы администрацийы ӕххуысӕй ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты ӕртыккаг хатт. Санахъоты Гено хъӕбатырӕй фӕхъуыди Тылиокъонайы 2004 азы. Мӕ Гено йӕхӕдӕг уыди кандидат мастера спорта, Ирыстоны хъахъхъӕнӕг. Мӕ хӕуи номыл скодтам турнир ме ошазырты хотвозӕн мӕнӕн сты Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ командӕйӕ. Дыууӕ командӕ горӕтӕй, дыууӕ Дзолаймӕ, горӕт Беслӕнӕй. Ӕдӕппӕтӕй нӕм сты 74 хайадисӕгы. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда арфӕ ракодта турниры уӕлахиздзӕуттӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм ерыстӕ ахъаз кӕнынц спортсменты фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Я горжусь, что мы не забываем наших героев. Сегодня мы собрались на турнир, посвященный нашему земляку, юному герою, любимого всеми нами Геннадия Санакоева. Успехов вам во всех ваших делах! Спортивон мадзалы хайад райстой боксы скъолайы ӕмӕ спорты галуан «Олимп»-ы минӕвӕрттӕ. Дменисы хъӕуы ӕмӕ Дзауы поселочы спортсментӕ, афтӕ ма турнирмӕ хуынд ӕрцыдысты цалдӕр командӕйы Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Ерысты уӕлахиздзӕуттӕй сӕ иу ссис Аджиты Владимир. Ерыстӕм ӕй бацӕттӕ кодта тренер Дзигойты Ацӕмӕз. Ӕз мӕхи цӕттӕ кодтон соревнованиятӕм иу мӕйы бӕрц. Мӕ фыццаг бынат бацахстон. Фыццаг хылы мын зындӕр уыди, фӕлӕ финалы фӕхуыздӕр дӕн, мӕ ошибкӕты сраст кодтон. Мӕ соперникты подготовкӕ дӕр джах фӕци мӕ зӕрдӕ, фӕлӕ фыццаг хылы ӕвзӕр хыл кодта мӕ соперникмӕ, мӕнӕн зындӕр уыдис, ӕвзӕр хыл кодта мӕ. Фӕлӕ финалы хуыздӕр соперник мын ӕрхаудта мӕ хуыздӕр бакуыстон. Сывӕллӕтты бацӕттӕ кодтам июлимӕ, ӕвӕццӕгӕн, укала иу до 80 сывӕллоны изӕджы дӕр нӕм ӕрцыдысты. Значит, сывӕллӕттӕ нӕ пользу цӕуы, хыл кӕнынц, бацӕттӕ кодтам нӕхимӕ сӕхи дзӕбӕх ӕвдисынц. Зӕджыхъӕуы сывӕллӕттӕ дӕр дӕс ӕрцыдысты, цӕмӕй ам кӕрӕдзимӕ нын бахауой. Фӕлӕ нысанмӕ гыццыл интересигондтӕ райста соревнованийы тыххӕй мӕ джах турнир у, ахӕм турниртӕ нӕм арӕхдӕр кой Чъребайӕн ноджы хуыздӕр у. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой Санахъоты Геннадийы рухс ном. Афтӕ ма ссардтой Санахъоты Геннадийы номыл дыууӕ турниры хайадисӕг боксер Кортиаты Давиды рухс ном дӕр, кӕцы трагикон ӕгъдауӕй фӕмард ацы аз. Кокойты Анжела, Цуциты Марианна, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 1. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 1. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 3. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.